Si Lazarja, Hriste Bože, Tjem želim i jako otroci, pobjedi znamenija nosjaše, Tebje pobjeditelju smrti vopijem. Danas je 22. januar po Gregorijanskom, odnosno 9. januar po Julijanskom kalendaru. Sveti mučenik Polijevkt. Grad Melitina Jermenska mnogo je nakvašena krvlju hrišćanskom, kao i sva zemlja jermenska. No prva krv za Hrista u ovom gradu beše krv svetog Polijevkta, prosuta oko 259. godine u vreme carovanja Valerijanova. Behu u tom gradu dva prijatelja oficira, Nearh i Polijevkt. Nearh kršten, Polijevkt nekršten. Kada izađe zapovest careva o gonjenju hrišćana, Nearh se pripremaše za smrt, no beše u velikoj tuzi što nije uspeo da svog druga Polijevkta prevede u pravu veru. Kada Polijevkt sazna uzrok tuge Nearhove, on obeća preći u veru. Sutradan ispriča on Nearhu svoj san. Javio mu se beše sam Gospod u svetlosti, skinuo sa njega staro odelo i obukao ga obnovo presjajno i postavio ga u sedlo krilatome konju. Zatim Polijevkt ode u grad, iscepa carevu zapovest o mučenju hrišćana i polupa mnoge idolske kipove. Bi mučen i na smrt osuđen. Kada je izveden na gubilište, ugleda on Nearha u gomili sveta i radosno mu vikne: Spasavaj se, dragi moj druže, seti se zaveta ljubavi među nama utvrđenoga. I Nearh sveti docnije skonča kao mučenik za Hrista u ognju. Praznični mu je spomen 22. aprila. Tropar, glas 4. Mučenik tvoj, Gospode, Polijevkt, u stradanju svome je primio nepropadljiv venac od tebe, Boga našega, jer imajući pomoć tvoju, mučitelje pobedi, a razori i nemoćnu drskost demona. Njegovim molitvama spasi duše naše. Prepodobni Evstratije od Tarsa. Veliki isposnik i molitvenik. Za 75 godina u manastiru nije legao na levu stranu da spava, no uvek na desnu. Za vreme službe Božije, od početka do kraja u sebi govorio: Gospodi pomiluj. Umro je u svojoj 95. godini. Sveti Filip, mitropolit Moskovski. Rođen 11. februara 1507. godine. Stojeći jednom kao mladić u crkvi, čugde sveštenik čita iz Jevanđelja: Niko ne može dva gospodara služiti. I uplaši se od tih reči, kao da se to isključivo njemu govori, i prosveti se u isto vreme, pa se udalji u Slovecki manastir, gde se posle dugog i teškog iskušeništva zamonaši. Postavši vremenom iguman, prosija kao sunce i sva ruska zemlja čuza njega. Zato ga car Ivan Grozni dovede na upražnjeno mesto mitropolita Moskovskog 1566. godine. No ne mogaše sveti čovek gledati ravnodušno grozote groznoga cara, nego ga savjetovaše i neustrašivo izobličavaše. Car nađe lažne svedoke protiv Filipa, zbaci ovoga i naredi da ga obuku prostu, odrpanu monašku rasu, pa ga zatvori u Tveru. Skuratov, jedan poverenik carev, dođe u ćeliju Filipovu i udavi ga jastukom. No uskoro, zlom smrću, svršiše svi oni koji behu protiv Filipa. A posle nekoliko godina, telo svetitelja nađe se čitavo i neistrulelo i mirisno i bi preneto u Solovecki manastir. Tropar, glas 8. Prijemniče blagodati Hristove, stube pravoslavlja, borče za istinu, novi ispovedniče, sveti Filipe, položio si dušu za narod svoj. Zato kao onaj koji ima smelost pred Hristom, moli se za grad ovaj i narod koji dostojno poštuje svetu uspomenu tvoju. Si Lazarja, Hriste Bože, Tjem želim i jako otroci, pobjedi znamenija nosjaše, Tebje pobjeditelju smrti vopijem.